Nya. Kemudian dari zina mata nyan, nyan dalam waktu dekat akan membawaki kepada dosa besar yang keji. Wahwa zinal farji, dan bermula dianya dosa besar yang keji itu zina faraj. Nyang ka zina biet-biet. Ya, dari phon ngieng-ngieng lé mata, ya, lé zina mata, kemudian membawaki dalam waktu dekat kepada zina biet-biet, zina beutôi-beutôi. Ka dosa rayeuk. Geutanyoe agam meunan, ureueng inong juga meunan. Cuman, meunyoe nyang dasar droe até berbicara tentang ureueng inong, keinginan terhadap ureueng inong, nyan biasa jih dari ureueng agam keu ureueng inong. Nya, biasa. Di ureueng inong, hareuem cit. Ya. Geukalon, peue kheun, tuboh-tuboh geutanyoe lé ureueng inong. Ya. Enteuk na ureueng inong nyang haleum nikah ngon geutanyoe. Geukalon badan geutanyoe. Jeuet, han jeuet. Tanyoe jeuet tapeudeuh badan teuh dikeue ureueng inong nyang haleue teumeukawen, han jeuet cit. Ya. Cuman biasa nyang keuh bermula jih dari ureueng agam, maka nyang brat geupeugah keu ureueng agam. Ya. Meunyoe memulai dari ureueng inong nyan jareueng, kecuali nyang keuh lonte-lonte sagai, nyan dari jih phon. Ya. Ya, tapi meunyoe ureueng biasa, nyan dari ureueng inong nyan hana memulai, karena bak ureueng inong nyan rayeuk malée. Ya. Maka jeuet meuseu bak ureueng inong nyang geupeubuet malée nyan habéh teuh geutanyoe ureueng agam. Ya. Tajak keu ureueng inong geucutiek taga teupeu nyan keumah teuh. Ya. Ya, ma lantaran malée nyan geuneubôh rayeuk. Ya. Jadi mangat imbang dit. Bak ureueng agam, malée geuh nyan ubeuet. Ya. Keinginan bak geuh nyan mulai phon. Bak ureueng inong, keinginan bak geuh nyan rayeuk. Ha, lé neubôh treuk malée. Sehingga gara-gara rayeuk malée, keinginan nyang rayeuk bunoe hana muncul. Nah. Mangat peue keuh, mangat imbang. Nyoe payah cit. Jadi penyebab jih meuseu meunoe. Ureueng inong geubuka aurat. Ya, gara-gara gobnyan buka, geutanyoe kalon. Nyan ureueng inong meudosa. Gobnyan tasabub, gobnyan peugah sabab. Nah. Meuseu tadong meuseu geu peundapat meuseu, jeuet deuh muka meuseu. Nah, na peugah meuseu jeuet deuh muka. Tapi ureueng agam ngieng muka geutanyoe ka hareuem. Ureueng agam nyang ajnabi geungieng muka geutanyoe. Hai biasa ureueng agam sibak muka lé ngieng phon. Pane ngieng bak likot aki. Neh? Ya. Jadi geutanyoe peugah sabab. Ya. Nyan ban. Lagèe geupeugah likot pu. Gara-gara bak ureueng agam nyoe na brat keinginan terhadap ureueng inong, sehingga bak ureueng inong juga na sebuah kekuatan. Ya, peue kheun jeuet barter kepentingan. Ya, meunyo hana nyan, ya, ureueng inong hana kekuatan di ateueh ureueng agam. Nyoe lagèe nyan cit. Ya, keinginan nyan neupeustabil lé Allah Taala deungon perasaan malèe. Nyang keujeuet, meunyoe malèe bak ureueng inong gadôh, nyan nanggroe dan agama phak. Ya, ban. Nyoe lah hadis, mana salah lôn? Innal haya'a wal imana qurina jami'a. Sesungguhnya malèe dan iman itu dirangkaikan. Ya, meusapat ie dua, malèe ngon iman. فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. Apabila nyang salah satu jih gadôh, nyang laén gadôh. Gadôh malée, nyan gadôh iman. Gadôh iman nyan malée that hana tasagai. Nyan lagée takalon ureuëng bulée ureuëng, ya. Kalon ureuëng luwa nanggroe nyang jak bajée ubit luwa ubit, nyan pakon? Karena hana iman. Malée meulimong hana. Meunyoe hana malée, nyan iman ni beurangkat cit. Nyan agama tika jeulaih reuloh, nanggroe juga ancô.